Minul on kolm teemat, mida ma tahaksin täna käsitleda. Üks neist puudutab, kõik puudutavad mõisteid, aga mõned rohkem, mõned vähem. Et esiteks on sellised sõnad nagu folkloor, pärimus, pärand, kultuuripärand, rahvaluule. Et kui me argikeeles võime kasutada neid sünonüümidena sama tähenduslikena, et siis mina olen folkloorist rahvaluule teadlane, et minu jaoks iga neist sõnadest on erineva päritoluga ja natuke erineva tähendusega, kuigi neil on ka mingi oma ühisosa. Et võikski mõelda võib-olla sellele, kui me neid sõnu kasutame vahel peatuda ja tähele panna, et näiteks rahvaluule, kuigi ta võib tunduda sellise vanapärase terminina, on tegelikult tähendused laiem kui kultuuripärand, mis on tegelikult üsna uus, selline leiutatud termin, ja veelgi uuem termin on vaimne kultuuripärand. Et see on kõigest võib-olla paarkümmend aastat vana, kuigi meile võib täna tunduda, et on alati olemas olnud. Et mõelda nende erinevuste peale ja võib-olla ka nende erinevuste kohta natuke välja uurida, et millest need seisnevad. Teine teema, mida ma tahtsin käsitleda, on see, et pärand lihtsalt ei ole, vaid seda tehakse ja ka meie teeme seda pidevalt. Et kui me nimetame midagi pärandiks, siis me tõstame ta sellisest argisest eluvoost välja ja anname talle uusi tähendusi. Ta muutub identiteedi tähistajaks, mingite väärtuste tähistajaks, et ta ei ole enam see, mis ta varem oli. Et kui me ütleme, et midagi tuleb pärandina kaitsta, siis me tegelikult tahes tahtmata ka muudame seda nähtust, mida me just kui muutumatuna hoida tahame, et me sekkume selle sellisesse eksistentsi ja kulgu. Ja kolmas teema, mida ma tahtsin käsitleda, puudutab kogukonna terminite mõistet. Kui vaimse kultuuripärandi kaitsekonventsiooni järgi ei ole pärandit kogukonnata, et selleks, et mõnda nähtust saaks kultuuripärandina, vaimse kultuuripärandina käsitleda, peab kogukond või mõndadel puhkudel ka üksik isik seda oma pärandina tunnistama ja tunnustama ja käsitlema. Et võiks jälle peatuda ja mõtiskelda selle üle, et kes või mis on kogukond ja kuidas seda piiritletakse ja kui öeldakse, et keegi räägib kogukonna eest, siis kelle eest ta tegelikult räägib ja kes sellest kogukonnast just kui välja arvatakse. Et need on sellised võimu ja ressurssidega ja ligipääsuga ja privileegidega seotud küsimused, mida tasub küsida ka siin Eestis toimetades.